Apa kata Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala? Bila hati semua orang bersih, maka pergantungannya kepada Allah mula bersih. Dia mula bergantung terus dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini perintah Allah. Wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Kenapa dia bersih bergantung dengan Allah? Kerana sifat 20-nya dah betul. Mana betul sifat 20-nya? Istighna, berpegang dengan sifat istighna'nya dah betul. Apa sifat istighna'? Allah bersifat dengan sifat yang maha kaya. Mana mungkin hamba yang bersama dengan yang maha kaya ia miskin? Mana mungkin hamba yang bersama dengan zat yang maha kaya ia susah? Mana mungkin hamba yang bersama dengan zat yang maha kaya ada masalah? Sebab itu apabila kita berpegang bahawa sungguh-sungguh tentang sifat istigna, Allah maha kaya, Allah bersifat dengan iftiqar. Apa iftiqar? Seluruh makhluk ni semua berhajat kepada Allah. Kenapa seluruh makhluk ini berhajat kepada Allah? Kerana Allah itu maha kaya. Kenapa kita tak selesai? Sebab hati kita ragu yang Allah maha kaya. Kita bergantung dengan harta kita, bergantung dengan makhluk yang di samping kita. Sebab itu apabila harta kita kurang, kita susah hati. Bila orang yang berada di samping kita tidak mahu membantu kita, kita susah hati. Sebab kita masih bergantung kepada selain Allah. Harta tak salah, tapi jangan jadikan berhala dalam diri-diri kita. Orang tak salah, tapi jangan jadi orang ini berhala-berhala di dalam diri kita, sehingga kita menepikan Allah, sehingga kita menolak Allah. Sebab itu bila susah kita cari Allah. Bila kita senang, kita tolak Allah. Bila kita bersama dengan orang yang hebat, kita tolak Allah. Bila kita ditinggalkan oleh orang hebat, baru kita cari Allah. Maka kita kena tanya dengan diri kita, sebenarnya siapa Allah pada kita? Kita beriktikad dan berpegang Allah ini sebenarnya siapa pada kita? Ketika kita ada kemampuan, kita tak nak pakai Allah. Ketika kita di luar kemampuan, ketika itu barulah kita nak minta dengan Allah. Kita sendiri tak yakin dengan Allah. Kita lebih yakin dengan diri kita. Kita lebih yakin dengan harta kita. Kita lebih yakin dengan kemampuan kita daripada kita yakin dengan Allah. Sebab itu tuan-tuan, ulama-ulama dulu
Mereka suruh kita ni tadi kumpul surah Ikhlas. Jadi bekal. Satu, mudah-mudahan kita banyak baca surah Ikhlas, kita kuat tauhid. Hari-hari baca Qul huwallahu ahad, Qul huwallahu ahad, Qul huwallahu ahad. Esa Allah. Nanti bila balik ditanya oleh malaikat, Allah. Boleh jawab. Sebab dalam dunia ini kita tak ragu dengan Allah. Maka besok di alam barzah bila ditanya kita mula ragu, siapa Tuhan aku? Sebab masa hidup aku letakkan dunia ini sebagai Tuhan, harta sebagai Tuhan, diriku sebagai Tuhan, manusia sebagai Tuhan. Lalu kita ragu. Ketika kita ragu, kita tak tahu nak sebut mana satu Tuhan kita. Tapi kalau kita tak ragu, kita terus dapat menyebut Allahu Rabbi. Allah lah Tuhan aku. Senang aku dengan dia. Susah pun aku tak lupa dia. Masa sihat, aku tak lupa Allah. Macam mana masa sihat tak lupa Allah? Aku mampu sujud lagi. Aku tak guna sihat aku sepenuhnya untuk cari dunia, cari duit siang malam, pagi petang. Sebab aku tahu yang memberikan segala usaha ini Allah. Tuan-tuan, apakah orang yang mempunyai kaki itu wajib boleh berjalan? Tidak. Ada orang yang mempunyai dua kaki, dia tak boleh berjalan. Duduk atas kursi roda. Apakah orang yang mempunyai kaki yang boleh berjalan dikurniakan manfaat agama? Tidak. Berapa ramai orang yang mempunyai kaki tetapi kakinya tidak dibawa jalan ke masjid-masjid. Tetapi kaki-kaki mereka ini dibawa kepada selain daripada tempat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita berpendapat begitu. Bila aku ada kaki, aku boleh pergi masjid. Belum tentu. Bila aku ada duit, aku boleh infak, aku boleh sedekah. Belum tentu. Aku ada mata, aku boleh baca Quran. Belum tentu. Aku ada lisan, ada kalam, ada lidah. Aku boleh menyebut Allah. Belum tentu. Tuan-tuan, hari ini berapa banyak kita sebut nama Allah? Jika tidak ada solat, kita tidak diberi peluang untuk menyebut kalimah Allah. Subhanallah, Alhamdulillah. Berapa kali Allah memberi kita ruang dan peluang menyebut-nyebut namanya. Saya tengok diri saya, tuan-tuan tengok diri tuan-tuan. Hari ini berapa kali Allah bagi kita ruang sebut nama dia? Ada 1,000, 2,000, 3,000 kali, 5,000 kali. Umur kita 50 lebih, 60 lebih, bila-bila nak mati. Allah bagi kita lidah, tapi Allah tak bagi kita peluang untuk sebut nama dia. Ada orang yang satu hari diharamkan langsung untuk menyebut asma'nya. Ada orang yang satu hari diharamkan terus menyebut akan nama kekasihnya, Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini jaga-jaga tuan-tuan. Saya jaga-jaga, khususnya saya selalu cakap dengan tuan-tuan setiap kali dalam kuliah, sebenarnya saya kata diri saya sendiri,
saya ingatkan diri saya. Sebab kita tak tahu bila kita balik bertemu dengan Allah.